Bona tete na bona yeye nde dindolo na musango babe dongola su o dina la tete muna na mudimu sangi. Amen. Onyola joela su la wenge di malande o langa o kalata Lukas epasao domne wo mwemba mwa boso. Ndena di malanga mo esele biso di longe tete onyola edubadna lao mwenge loba langu. Loba langu tete na menum sete wasenyese nginyango wekino moina dolo gada loba ne mote waimwa mwese tomba nyebiyamu ewe keda emase elongi loba langu webondene ewe keda emase elongi loba langu webondene. Alléluia. O Lucas domla bepasi na ewo mwemba mwao mwa boso mwa akwala ndi bebe nani nkana oniponda aboleno okane na mo nyabokwedi bao akwala nemona sango liye biso okane kana Yohane aleyeno bokwedi bao. Amen. Bona tete na bona yeye. Bokwedi ba Yesu batande bato bena babikane bakolongon kane o libongo la bu balula be obiajakwane tete nde ojene labu la mbadi Kristo amakane no nde na o jongele labu na Yohane aleye bokwedi bao okane be osontane na lambole di mapule babo nde di lambole na di mapule babo basi ben nguri na babo mo mene osebe ya babo mo yani kande bamakwalisa neno Yesu ebanja babinje ye mka babinje muka mwanga meno uwana bamabwanyongina Yesu aleye babo okane bona tete na bona yeye na plande petepete olondo biso odi ntongo na di wele otondo okwalisane Yehova buka minyama okwalisane mo jita o tondise ponda di makwalisane nomo na bina jita lasu dioki bene ponda di manongono na jowemo dikanemo nde na bi persona ni ponda nde na bobsela nyolo dioki no o sadise na bi pon pena na Yesu akwadi na Sɛtɔ jǐta lá byala ndé dí māsúwɛlɛɛ́ ná muká mú yǒdimɛnɛ lá tetɛ́. Ndé sɛtɔ ka musɔŋgí mwá byala ndé ka póndá dí matúmbisɛnɔ́ ó ɓosó ɓwá Yehóva. Jenda dí ɓolánɛ́ ŋgusu á byala ndé dí timbísɛ́lɛ́ mɔ́ son-son tɛ́ na dí kɔ́ ke póndá sú ó ɓosó ɓwáō. Ndé ná e kɛ tɛ́ŋgɛ́ ɓé byala mɔ́mɛ́nɛ́ ɓéná dí mawánanɔ́ ó muká ó ɓosó ɓwáō. Ɓé malanɔ́ ó ɓɔ́tɔ bisɔ́ ó mususu mwásû mwé ɓɛ́yédí na ɓonsanɛ bisɔ́ ó kasa jala ɓɛ́ lá tetɛ́. E mapúláná dí tɔ́ndisɛ póndá dí matómbisɛnɔ́ ó ɓosó ɓwá tetɛ́. Ŋgínya ásû na ɓepúlédi ɓásû ɓá yɔkí ɓola bisɔ́ jɔŋgɛlɛ ná na enyáŋgá sú ya mbɔmbɔ́. É sí ɓɛ́ yaŋa enyáŋgá sú ya mbɔmbɔ́ na ŋgámɛ́nɛ́ ndé ó jemba ndé na jembisɛ ɓɛ́sɛ̄ na póndá dí matómbisɛnɔ́ ó myéndé má Yehóva nye mutɔndɛ́ búka ní dí matómbisɛnɔ́ ó myanu má bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́. Mɔ́mɛ́nɛ́ á ɓee bisɔ́ ná dí sɔ́ntanɛ jándá ndé ná dí lóndisɛ pɛ́ ɓé ní ɓetɛ́mɛ́ dí ó loŋgɛ́ lásu na póndá dí matómbisɛnɔ́ ó ɓosó ɓwáō é tɔ́ndi búka kɔlɔŋgɔnɛ ó dina lá Kristo Yesu. Amen. Tetɛ́ póndá dí makánɛnɔ́ owá é yɔkí pɔyɛ bisɔ́ ná mɔŋgɛlɛ másû má lɔ́ndɔɓɛ na mambo má pɛ́pɛ̄. Lakísɛ́ bisɔ́ ndé ó sóɛlɛ bisɔ́ na mɔŋgɛlɛ másû. Byala ɓásû ekwá ɗásû é ɓɛ́ ndé na owa mɔ́mɛ́nɛ́ mɔɔ́ ó ní póndá sú nyá muká ó dina lá Yésu Kristo. Na masɔ́símɛ́ pɛ́ ndé owá ná wóŋgwanɛ ná dí yambisɛ póndá sú nyá muká ó ɓosó ɓɔ́ŋgɔ̄. Ó léɛ pɛ́ bisɔ́ mwěnyá na musɛ̂ŋ mwáō. Mú na nú kɔlɔ́ŋgɔ́nɛ́ jǎ jɛ̌ sí kɔ̧ na tetɛ́. Mɔ́ pɛ́ ndé á makúsanɛ́ tetɛ́ mlémá mwá minam máō. Lóɓá lá ndedí na lá joŋgisɛ lásû. Na ɓákɛ́ diá lɔ́ŋgɔ́ mikúsa na ɓána ɓá nyué, a ɓéá ɓaɓɔ́ dí njaɓea, ɓolá ɓaɓɔ́ dí jaŋgá, jaŋgá lá muká. Jaŋgá lá tómbisɛ póndá ó ɓosó ɓɔ́ŋgɔ̄ ó kwálisanɛ wá jǐta búkanɛ́ ní ɓá mākwálisanɛnɔ́ ɓaá mɔ́mɛ́nɛ́ tɔ ɓato ɓá pɛpɛ. Na masɔ́símɛ́ wá ónyólá mambóa másû é ɓɛ́ ndé mlemlem mwá njako. Na masɔ́símɛ́ wá tóbótóbó ó nyóla mulɔ́ŋ mwá ɓadúɓedi. A ɓéá mɔɔ́ tɛ́ ndé wá ɓee pɛ́ mulɔ́ŋ mwɛ́sɛ̄ ná ɓá wɛlɛ ó bíya ná ó esoka na owá ndé dí māɓɛ́nɛnɔ́ ka ní ɗoŋgámɛ́ ó ɓoleya wá. Námsɛ́ bôn búnyá ó námsɛ pɛ́ eyalá ŋgɔ́ eɓoláō ó maloŋgɛ́ másû ó tútisɛ mɔ́ ó dina lá Kristo Yesu sáŋgwasû. Amen.